ស្ងាត់ស្ងៀមទាំងអស់គ្នាបន្តិចចុចបិទដើម្បីស្ដាប់អត្តន័យខ្លឹមសាររឿងជីវិតយើងបន្តិចឲ្យកុំឲ្យយើងរស់នៅប្រមាទពេកនាងឆ្លើយថានាងមិនដឹងតែស្លាប់នឹងទៅឯណាឯនេះអាម៉ៅនឹងមិនដឹងមកពីណាមកមនុស្សនឹងដល់ពេលទៅវិញមិនដឹងថាទៅណា អញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកខ្លះគេហៅគ្រូបច្ចន់រូបបច្ចន់អីណាហ្នឹងគេក៏ហក់ទេបើអាត្មាមិនជឿរមងតែបើចំនួនព្រះអាហ្នឹងជឿព្រោះមានព្រាហ្មណ៍ម្នាក់ឈ្មោះវាំងគីស័កវាំងគីស័កព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងគាត់ខ្លាំងបើចង់ដឹងថាជីដូនជីតាយើងស្លាប់ទៅឯណាយកតាលាក្បាលមកគោះបីដងដឹងថាកើតទីណាដឹង ព្រោះរឿងហ្នឹងរឿងពិតមានសម្ដែងក្នុងធម្មបតតថាកថាគឺគាត់ខ្លាំងអញ្ចឹងហ្មងចង់ដឹងថាឥឡូវគាត់ស្លាប់ថ្ងៃមុនគាត់ទៅឯណាយកតាលាក្បាលមកគោះបីដងគាត់ថាអូទៅទេវតាលបីមែនទេលបីពីក្រុងរាជគ្រឹះហូតដល់ក្រុងសាវត្ថីអាហ្នឹងនិយាយរឿងអ្នកខ្លាំងពិតតែសម័យយើងនេះគ្មានទេអត់មានខ្លាំងទេអាត្មាអត់ជឿទេ ទៅបច្ចន់រូបបច្ចន់អីមិនអត់ជឿទេដោយគ្រូទាយទាយអាត្មាក៏មិនសូវជឿដែរដាក់ទៅនឹបតិចទាយរៀងបិឆិតបិឆិតដាក់ទៅនឹបរៀងច្រើនតិចរៀងត្រូវបានពាក់កដាលទៅដាក់រៀងច្រើនតិចនឹងត្រូវខ្លាំងដែរអញ្ចឹងទៅគ្រូខ្លះជាទាយទាយអាមិនបានសូវសុខបានជាមិនសូវសុខក្រោយផ្ទះនឹងមានដើមជ្រៃមកដើមដល់អាត្មាអង្គុយក្បែរនឹងអាត្មាលោបចាំតែស្ដាប់ គេសັບមួយប្តីពួនគេមានដើមជ័យណាអត់មាននោះហ្នឹងអត់មានហ្នឹងលោកគ្រូមានតាំងពីអីឯងមិនតាន់កើតនោះអូចឹងហើយបើមិនតាន់កើតអត់ដឹងតាមពុតជាថាហ្នឹងចឹងទៅចឹងទៅកើតវាមិនតាន់ទេតែបើព្រាមហ្នឹងអត់មានរឿងកុហកឯងខ្ញុំសូម្បីតែព្រះក៏លោកសរសើរដែរសរសើរមែនទែនថ្ងៃមួយគេលបីពីក្រុងរាជគ្រឹះធម្មតាតែគេលបីគេមានកូនចៅគេរាប់រយអ្នកដង្ហែដូច យើងដង្ហែស្ដាច់អញ្ចឹងណាដង្ហែម្ដាយឪពុកយើងប្រតិសិនជុំវិញបោះសបុកស្រោចទឹកអញ្ចឹងនឹងដង្ហែអញ្ចឹងលបីពីក្រុងរាជគ្រឹះរហូតដល់ក្រុងសាវត្ថីគេតាំងកន្លែងគេនឹងជាប់លបងវត្តជាតពុនស្រាប់តែគេឃើញយាយតាពុទ្ធបរិស័ទកាន់បាយមហូប ចូលទៅវត្តគេសួរថាយាយតាទៅណាថាយកទៅបូជាថ្វាយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឲ្យស្ដាប់ពធពរព្រះអង្គផងថាព្រះពុទ្ធនឹងខ្លាំងយ៉ាងម៉េចអូព្រះអង្គខ្លាំងណាស់ព្រះអង្គមានវិជ្ជា3វិជ្ជា8ចរណៈ15អីចឹងទៅព្រះអង្គដឹងសត្វចុតតិបដិសន្ធិទៅតនាតនីដឹងទាំងអស់បានគ្រូកូនសិស្សគេអួតវិញថាអូព្រះសាមណៈគោដំអ្នកឯងនឹងមិនខ្លាំងទេនេះគ្រូរបស់ខ្ញុំនេះបានខ្លាំង បើអ្នកឯងចង់ដឹងថាឪពុកម្ដាយជីដូនជីតាអ្នកឯងទៅកើតតាស្លាប់ទៅទៅតាយោតាលាក្បាលគោះតាបីដងដឹងថាទៅឯណាមកឯណាដឹងភ្លាមដល់ហើយចេះតែអាធម្មតាទេខ្ញុំដល់អញ្ចឹងទៅចេះតែបច្ចេកគ្នាតដើមគ្នាបរិស័ទព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអួតពីព្រះទៅកូនចៅវាំងគីស័កហ្នឹងគេអួតពីគ្រូគេទៅ ដល់ឧតចោះឧតឡើងមិនឈ្នះពូវាកលែងជាប់វត្តបដ້ອຍចូលទៅវត្តព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គជ្រាបនិស័យដឹងព្រោះនិស័យត្រូវទៅប្រោសព្រាមនឹងចូលសំណាញញៀនព្រះអង្គអញ្ចឹងព្រះមិនមានចេះតែប្រោសទេអ្នកណាមាននិស័យបានព្រះប្រោសអ្នកណាអត់និស័យព្រះអត់ប្រោសកើតចំនួនព្រះស្លាប់ធ្លាក់នរកមកកណូអញ្ចឹងញាតញោមខ្លះគាត់ថាអញមិនកើតតាន់ព្រះបានសម្រេចជាអរហន្តមានទេមិនងាយទេ អ្នកខ្លះកើតតាន់ព្រះហើយយើងចាំបាច់និយាយស្អីឪពុកក្មេកព្រះផងធ្លាក់នរកយើងមិនបាច់និយាយអីដល់អ្នកណាអ្នកណីអ្នកដតីផងនិយាយទៅអ៊ូក្មេកផងធ្លាក់នរកអាម៉េចព្រះមិនជួយផងអ៊ូក្មេកផងថាជួយមិនបានបើមនុស្សវាធ្វើបាបកម្មដល់ឋានៈផែនដីទ្រោមបានបាត់ផ្លូវគោជាប់បានបាត់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគេណាអានឹងយើងនិយាយថាសំបីតែញាតព្រះផងព្រះអង្គជួយមិនបាន ដល់ឡាវែងគីសាក់នឹងចូលសំណាញញៀនព្រះអង្គព្រះអង្គឲ្យគេរោគអាលាក្បាល5អាលាក្បាល5ពូលបីតែព្រាមនឹងគោះអាលាក្បាល5ដឹងថាងាប់ទៅណាណាដឹងមែនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ព្រះអង្គជ្រាបថាព្រាមនឹងខ្លាំង
Alia tim mũi vô mà đặt tầng hai kia buôn pram chứ mà tầng hai kia chứ đó cô bày đòn thấy và ông xu thầm mấy priem ta Alia các ba các mau mùi nắng và đại san thị nâu tì na đá anh nâu chloi thà bỏ bớt vào đây chìm ra nít tàu nổ ruộng bàn prasama sam bớt vào ông chloi thà xa thu bày đòn cái đấy bỏ ông có trời o bỏ ông có vô sọt tam của priem nắng tha tàu mềm nga tàu nổ ruộng cô Alia tì pi bày đòn mấy priem tàu tà na đá nó chloi thà bỏ bớt vào đây chìm ra tàu prai cái đấy bỏ xa thu bày đòn thiệt đò cô mùi tiết tàu tà na tàu bẩn nu võng xa thụ bay đòn tiệt ti buôn cua tiết tàu nè priem than su võng xa thụ bay đòn tiệt đó là lê ti pram cua hỏi mấy priem đang ót nâu miếng bơm nằm ông chơi ót chính chơi mình chính cho lê ti mui ti pi ti bay ti buôn đằng cho lê ti pram mà mấy con đằng mấy priem đằng rứ chơi ót chính đó võng su bay đòn ót đằng đây võng ban prasama samput võng chơi thả tạt tha cốt đằng lư tha tạt tha quất đắng su bỏ ông ta bỏ ông đắng đòi ở vầy bỏ ông chơi tha tạt tha quất đắng đói cầm lăng muốn rồi bỏ tạt tha quất ta muốn đắng chia vầy xong rin phò tam bất tấu nhiệt nhôm priem đắng cu mạch đắng ba lê ba pre hà hòn lục pre nè pien phật vi sai ở hà linh thời lục lên miền chiết lên miền cầm na lên miền chốt tại bà đệ san thị tiệt thời đó là chân tấu à lia ti pram à lia các ba pre ra hòn xây sạ pre ra hòn men tấu đăng ngày ná bận lục ở cái lai hà linh thấy đó là chân tấu pre sa ma sa phật ông chlai tha phật ông đắng đăng đà với cầm lăng môn môn đăng chiều với sông rin phong bàn pre lục tha môn tật tha quật ních lăng tại bận nè sli khao pe a với chân rin mình bàn đi bận nè chân rin tôi là nè cao sọ chôn một bu tự nè rin bàn lư ta chẳng chọn khlang với chỗ là khlang khlang ấy đòi cái pool mà đòi mới chẳng prap con sơ hà lâu guru tập bù sân à tàu riêng chỉ mui prap samana cô đom mình vú tạ bay ngay mà với nhá cái đó tạ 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 bay ngay cái mà với nhá bù hỏi bọn ai bị cha rana cà rạ sam sapi bậc cả bọn ai bị cha rana kêu khăn ông mà nu miền kê sa sợ lô mê rô nẹ kha của cho tam ta thông minh tạ chào sa bay mang sang sạch nà ha rô sa sai ở thệ chân à thay mang trang khô khôn ông cho ăn vẽ càng tiệt hạ thời gian bẹ đôn dạ khả năng tham cái lô mẹ càng veo bẹ hạ càng gặp bẹ pha sang suốt on tang của viên thôm on tạ của năng của viên tôi ở thời gian à ha thâm mây cả đây sang à ha cha bắt tang bẩm mắt xem mà hang sẹp pop pop tu xe tô nhớ mê tô khăn khá và sọ tật phê vẽ xa khăn như rêu khê lao tật mọt sang khê nè ca tật sầm bao lẽ sẽ ta tật cầm ấm một toàn tệ tật một rập tiền ba mà nó sắp cả cương khôn ông mà nô tông ọ à tham ái rập mấy những cái kêu khôn ông mà nuốt tung ọt, ọt miên sờ mùi đấy nhôm, à tham ái dây sừng khay, bật bật hai lần chứ, bạch ba cái chuyện bật, có mọi về chồ chòng sầm lên, bộ lại video miên nẹt mưa nó cào bật tê phong, ấy thọt sầm lên chạm với trụ phong chứ đấy, đôi chữ kê xa sợ, nhiệt nhôm miên sợ, à tham ái ọt miên này. Bố cả lạc khai cao mà đó nhiệt nhôm đang thật sợ mà nô dương mà nẹ miên bảo màn đấy cả ba mà nô dương mà nẹ sợ miên pram buôn liên sợ sài ai ba mình chưa bao giờ rọt luôn ai nhu bùm đăng ở lâu khả năng mà nẹ miên pram buôn liên sợ sài ai rôm dương đang tăng cái đong luôn đong ấy tăng ớt tăng chương tăng đáy đăng pram buôn mơn rồn đào anh ấy anh đang lô mê rôm anh ấy dây sân khai sạch dương mà tu khuôn nâng miên phẩm buôn rồi đồng chẳng bay rồi cầm nạp sạch say miên phẩm phẩm rồi sạch say vì chọn cho bạn dây tao rô ca dứt đôi tia chứ nha đôi tia tôm à rôn cái thôi chăm dấu chứ nha nâng à rưu con mà giá đôi tia thơm bó đã kê riêng át hay kê át toàn bột bắt dương mơ khơi ta át đó là bê dô xì mong màu bột tốt át khơi át tao chỉ sạch dương đã khơi sạch nâng đôi xa miên sạch ấy sạch bay toát bị kra vậy hay sẽ bay bao dương nữa nghe, khi nông áp bị thóm lục sầm đai thả bao bầm mồ ỏi mồ, bầm mồ ỏi mồ, phân phai cột tre để sẽ bay dương nữa, nghe nè, phân phai cột tre, mẹ nạp cột tre dương à túi nhà cột tre phân mấy chương nữa nghe, ừ, tập phân nè, nè sẽ bay bao dương nữa,
nâng à ước kết tấu bị cha na kết tấu quên ngài hay đôi à hai dân lép chôn tàu dân vì chia xác cái dây tha cặp bè nẹt cần ta bàn dây tam plau thô vĩnh phơn thiết từng buôn nẹt đột phơn thiết từng buôn nâng thật non khôn dân miền phơn phơn nâng cao bị cằn tăng bà miền phơn chơi ngọt với chứ cho lâu mơ tiểu ruộng được non tây bằng buôn khai bọt ngay về ruộng hàm tam ná mày có về ruộng vì miền cam tạ tai mau chân phơn non khôn dân bạc miền phơn tê miền tiếp ôi cái đào khôn nó cho là khởi biết cái đào vậy đời sao về miền phơn ấy phơi phơi mau ủa đừng hám cái anh đào ờ phom chân mà tam đó cái anh đào non plau thô lục sầm đầy thầm miền phơn à ha dân lep cho tàu chạy trên chỉ pram chầm này mui chầm này tàu chỉ sai chỉ chìm mui chầm này tàu chỉ tật nồm mui chầm này phơn thiết từng buôn nẹt đột mui chầm này tiết tàu ban chỉ lầm mộ mui chầm này tiết tàu tật câu sam sập pì phụ nâu non khôn dương nâng miền tầng câu sam sập pì phụ à lâu bà nhôm mình chưa nhôm bị cha na tha cho mình nô lùng tật ngọt mà tật hàm spin mà tật đọt ngay cho tật câu chờ mò mây bị chênh bị na cho ấy là cái thằng rồi bay đã viêm tai rồi bay đã nó tật câu rọp mờn cái là gì bên đâu không khôn dân nâng à hai dân lên trôi tới nó về phải nhây khné si mà việc cao nâng về ca côn về còn đâu nâng về ngọt nâng về khoát nâng thịt công chế thể hiện với men ca côn đôi dân này vẫn đang nhiều về mấy tật câu nữa dân về sau đăng đấy nên bập nhiều dân đi ờ tôi nhiều dân đi nè nghe anh đang không khôn bao dân nè ơ chờ nó nhưng mình lấy sao cho chờ nó dân bị chờ là nay đòi tôi rụp cai dân đi về chưa sầm bốc đi rồi từ tiếp bây giờ mà sầm quốc bảo ông sầm đành thà bà đấy trên nặng mị tiếng rụp tăng rồi cần nợ tháng bà phèn cổ nắng phê chật tế bồ tệ sàn tê hóa mẹ rồi non tăng hệ chi bị tăng bà này thà rụp bảo bà dân nâng cứ chưa sầm bốc đi rồi chia rồi bọc bọc hồi cài dương nó chia rồi bọc rồi hơi miền ca bay thuê từ vĩnh chỉ thầm mà đà mẹ rồi non tăng ngày chỉ việt tăng chỉ vượt đi miền dịch ở đây slap nấu ti bẩm phật nấu ti khang chồng à, đôi lục ông ở ba sợ ui ăn như thế này anh nó pel về lấy cọt đó lấy mình men ta cọt đây dương từng ốc nè nưng tàu từng ốc nè nưng còn là du mình chắp bốn đường cày tiền nam miền côn đập nè slap bay từng đập miền mập phì slap bay từng mập phì ạt miền bình an đâu rồi mùi chỉ vượt thế chân bàn đây tha bờ chỉ vượt dương bờ trâu tẻ slap chân ruộng nấu cua thưa lòi bàn chân chỉ mùi cua xa dương cả thưa lò nét đợt tý cả dương thưa lò còn mà lò chỉ mùi đã bong phôi ai nét đợt tý cả lò à nắng đó là bên miền bắc nhà hát miền nam mà ở tý là bò ấy cả đây phải chọn chay cái chay hai cùng toàn ào hộp ai cái si sao nó sao mà anh chăm ao kia à nắng mình cao tý à nắng giống á tàu chạy rụng lê khỉ đôi đi cả hào thập bôn mẹ là nặng sằng cua bôn đi ban bôn chân chiêng bôn phải chạy buôn bôn cả tình yêu bôn cha mà hà bang school bôn chìm ran phải chôn ban chân chiêng kia từng ao mấy bà tham tha ban chân bôn đi miền pi na tàu đào chìm riệp tha ao mình chơi một bôn te ao nhom phong quạt sạp ai mẹ na đào prà phải chăng chăng mẹ này còn từ lưu sầm lên phân biệt lưu cái chạy smart màu rồi bằng màu đời chất chia thà ấy bằng màu đời chất chia thà màu rồi bón hộp chạy cái đây mình chạy cái đây còn dây đầm chạy bón phù bón đi không nhà nào prap thì dừng màu đời chất anh màu tại chỗ bón ấy bằng hộp chẳng ai đầu tiên vinh đâu còn thấy anh màu châu pi mơn lại ọt sạch ở linh về và bỏ nó mấy cái của bón đi miền chầm riệp ấy nè dừng màu đời chất dừng người ta anh ấy bà bón phải chạy bốn dừng thôi luôn thầm thầu mày này sự khâu ấy thầm thấu cái ao ấy thầm thấu đặt hồ bằng bông ấy thầm thấu phát mạ cái gì mà sát đó là mấy pleang máu ăn miên chặt băng lên mục lang và pele lôi khà khlo chồi tập bón mà tóc phải cái ở hà linh nâng nở riêng bón phải chạy buôn cá tình nhú ăn sau bàn bón tràn để bộ bón nắng ăn miên pì na bà kê ăn chấm riệp ăn hiền tàu ấy bà sân chỉ kê ăn chấm riệp anh tàu cái thằng mở y nè ai nhận hào không lên màu đài ở chân ta thay ai như liền bọn cái tam quất anh hay mền nữa đọc bọn sọp ní ọt miền bình nai chìm riêng với cái đấy chật chật lá màu đầu chật ai nè mong chân dân mình ai bọc bịa tha ơi tật tu mình đắt đo tật tu mình đẹp tệ dân công gì chân bộ bọn sọp dân màu đòi cái đây ạ nó cứ dân màu đòi cái đây ở nắp dân màu đòi cái đây mệt ta anh nắng mà đoan kia mà đoan dân đi
mà đoàn kê mà đoàn dân thì bố à rừng mà đoàn kê mà đoàn dân nâng ao nhật nhau mà cha nà tha dân mau chui kê kê mau chui dường à rừng nhiệt mất chất khang nâng sầm khăn to là mềm tên nhiệt mất ngay ngay ở sau sầm khăn này. Sầm khăn chiên kê nẹ nâu phùm dì mùi khăn nẹ nâu khùm dì mùi khăn nẹ nâu sọc dì mùi khăn sầm khăn to là mềm tên chẳng dây tha bảo miên ta nhà hai ấy đo là ai ấy không mùi à chết ta thấu mùi à ngay đó là bên ai miên tay nhá bố mà ngay mà đó ngọt bát rồi thôi mẹ na chui toán à chết cái hiền máu của sọp kê nụ chân bàn tay rọp nhiệt và sao chiên rọp sật trừ bác chết ở từ lê tao nó nhận nhung nẹ na miên có thể o nẹ na cro còn nát tâu thà mà ở ngay chứ người ta tần lê ấy cả lăng phun bờ rây chân đó ngày mỗi nó khơi tia việc tôm tôi bê chụp lán ao mi mà cây lôi pram mơn đâu hiện ảnh đặt pê chứ nè mà là cái vô tôi trai đã thấy cái tàu lên bia thôi vâng ơi à ta ô tầm nó rồi thơ mấy và ca nghe cái này bên này chân bà thơ sải ấp miền tây thơ vừa nói về dân đó ấy tục chơi ăn cá cái lên ao hơi phụ tre với tôi pê cái mật tế bà ấp miền lôi bong trong thì chân chơi tần đặt kia chân tàu ai dân thưa tiền thưa ấy nâng dân bạch kết thắng ảnh đi vô tụ phật ảnh đi vô tụ lên bạch kết thế dân ao kia hai cái vô thưa ấy thưa tao à ai nâng cầm ấy ao ấy bản nâng vô tụ phật vậy đôi scoot bạc này xin cá bà phật nâng mỏi này phật nuôi cháu phật ơi ngọt đó càng ná dân tôm đòn tiền đó cháu đây cháu chồng ra bòn lại ấy lấy mầm hưng bòn lại đăng cát hồ nà kế khó phê khó ai chứ nhé bọn lại nào cười mới nữa ông có bát ông có bát chứ nó mà phun nè rồi sọp đấy chứ thì thế này vậy đang bọn lại chết đọp luôn hả vợ dùng cọt lại nhổ mà nên ở đây thế tạm na có tao thơm mấy bậc cọ bài ở bàn tàn nâng nâng dừng ham bàn này ắt ma tao bốn khăn đây đó đòi pel pizza này đòi tao ở đây hay ở đây ắt khăn này tạm bớt bầm miên lôi cù tao ở nhà phật ở chợ anh tịnh đó là men tên tấu đó là men tên tấu ban men dây với men can trên bòn thái vậy nhà xế này vậy tha đó là men tên tấu nẹ sờ văng xả kháng lo chiên nẹ ọt sờ văng mình ban thọ ọt lo bị cha nà mời chè bị cha nà mời thà má nè bị cha nà ta khmau luôn tất mà tất hàm spin à nẹ ọt sờ văng ọt mẹ nà mui tôi chặt khmau chứ à nẹ sờ văng ọt tầm nẹ pi lít bay khmau đôi bay con này làng màu bị tất mà lơ cột ấy bơm sôi thì thò mà đà chẳng mày này rương bớt ấy ba cầm đo khmau bên nhà thầm thấu cái tận đây ao tập quân cái o à nè sập văng ta sẽ xăm sập lịch mai ai nâu gì bôi khmer đâu gì đôn mùi chứ nâu thạm thơ thạm thơ à nó rương bớt à anh vậy lê chẳng dân khẳng định gì bằng mặt bàn ấy khẳng mặt bàn nhà này rương bớt à nó rương bớt à tham bị cha na cả lại nó bà tham tổ tê chua với nó mà thôi ô khẳng cọt mặt bàn thì mơ nè thầm thấu cái nâu cũng đòn tinh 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 mơ lệch mơ cọt mơ lệch mơ cọt tận nọp trên bạch bẽ hăng cắm coi bạc đó là văn nữ cô xa la thoáng lùa nấu vậy đại là bậc cách bậc cần nữa nâng ấy khăn con phải bán đòi chẳng nó bị ọt ngã đó cái nhỉ nó tôi phư nó tôi phư ấy nó sẽ mẹ ăn có bài đang tiếp nè vì chẳng anh chẳng vinh mình thà chẳng nẹ cầm đó thà nẹ cầm đó rồi miền mặt bồn nó ở trà dù ký đã ọ lan phẩm mán buôn lít đá trà dù ký bà mẹ cha yêu kỳ dân đi cha yêu kỳ kia nông mà đông kháng bạc đai dân mà đông mọt chú rút mọi cái sạp nông nâng đó ở hai buôn lít đã đăng thường ngày đó là khmau bà tiện săn mến à cha mà đào mục con cháu mà đào cơ rồi đào con cháu về mơ cha đào hẹn clean clone clean clone sao bà con cháu với thả kì sắp khả nế bà nền lưu đó chú mà cha mới hẹn đào clone clone nhá sao bà cha nghe bà ô vậy đào mà cha nó mà cha mà lưu à à cha ai ta mỗi nô phì của ba hai nô chơi bọt cho nó mà sờ lót lạp ba đâu tầm lót bọt cọt ba mình bàn mà cầm siêu nâng tế cứ cọt smoke ở trên gì à tham ăn tôi su to và đói chuột cọt mấy ta lư thật ta hô bơi
ở đây đi con ơi bà gần mình đã thời cha vô kim cao thế bộ dương thầu ca sốt phong thọ bọt thọ ấy nó bầm bàn pì rồi bày rồi nó về dây một cao sốt một cao chẳng cọt đại mà chôn bà cọt à lâu cọt sạp bàn xâm rạch ấy cái thái chết làm tha tâu nhật nhôm hộp ấy hộp tâu tài khoản tha đầm bay sọc hợp hiệp chẳng hắn á cũng đã đòi chôn thơm mà bài ban đầm bay sầm rùa sợ say ấy dân tâu ở phòng lăng ấy bài như ngủ tực sầm ràn lũ ấy nâng tam tầm nào ấy dân đã đòi lịch lắm ngọp ơi chân dân cùng hộp ấy tràn về tỉnh tây tâu bần tờ lâu dân chôn mà đòi rừng rào dân chi bần to tờ tiết chân xôm ôi nhật nhôm được ọc nếm miên nâu kè hào tha sang cả hạ vật thô bà này thà vật thọ đại trâu sông kru đo khnien nâng khnien nâng về về miền buôn về miền buôn á tì mui tiền tiền nâng cứ nói cả ỏi tì pí bậy vì trà thơ tiền hay sầm đây bà em là hai mươi tiền à, tì bay ạt thạ trả để già và bật ca nghe na chia bật giao khluôn ấy nâng nẹt đợt tây tì buôn sầm man nát tạt tá phết chỉ nẹt tang khluôn sầm mình bà càng khuôn đôi dân mau ở chân dân ọt bà càng khuôn thật nhóm nẹ miên nhóm nẹ cùng cua nhóm nẹ là ok nẹ có cứ mình bạch bà càng đi chô mau thom mà đà chân tăng chất thơ chất chìa bê khả hay công sắp công cơ bơm khả nê ấy nhật nhôm bà chà này mên tên tôi vô dân vừa sắp đôi tạc nê chân công sắp công cơ bơm khả nê ấy chứ thơ ma tôi à rừng khăn ở rừng sắp bì na có chê đấy tà lô có chê khăn đấy tài khoản tha đòi dân bị cha na tao bị ấp lên ban phải giao ấy rồng rồng sai trao tao với mình đăng chị ban xây một vinh chẳng dân miền tây sờ lạnh khné rập an khné tao nâng là snat snat lần khné tao với miền pi na là o chieng bom phun dân nẹp phun nẹp sọc dân thế với ấp miền thế ấy đó là dân bay bạc sa mà kỳ khné mình chơi sờ lạnh khné sọc phơm khné mờ nghe khné hay với mình đăng là o trăng na thế ấy đôi chị bom phun dân chẳng anh bà miền tràn trên cái chai lấy chui khné khla tâu còn chẳng miền tại anh pe nu chai chai khné khla tâu đờ tham ăn chai bằng phổn chai cho chai làm ọt và phun đoàn ngày nưng mẹ na vô nè chui bán chè chui tâu tại dân miền và phun tâu tại dân chui lúc và phun dân chè và chào dân lâu còn ta chè chai ầm lấy tâu nè nghe về lo dân phong mua dưỡng về lo phong cái tật sát cái tật vô dưỡng về bờ xa phong ở đây dân miền ở miền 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 cái là bày thôi miền à nâng miền mà bạn ta không chơi ao à na đấy bom phun miền đại cất à nâng miền đại miền on nâng miền thau không lo thằng nào mà chơi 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 kia tàu miền tích ao tích miền tràn ao tràn tàu rồi tàu dương tàu trăng ruột tàu mày anh mày cứ than đây một phần na này đứng chơi kêu ruột la phong tàu ở đội miền lui miền cãi chơi tập cột cung một cung mà đai tàu này ọt mà nó lâu đâu ông có bắt tao cả lại lúc cả lại tóc nó mơ và bò mơ ấy khả năng lụi sạch tao không coi nữa nè mà chẳng bàn tha này khoản là phải làm nhờ chẳng tha ở ở chơi chui khné tao chơi sờ lạnh khné chơi rập an khné tao ở chỉ bị say nẹt đàm miên ở cuộc mà đai nó miên chỉ vượt ở tham khoản là phải làm chẳng tha à đường lôi cạ bây sầm khăn hơi dân cướp khné dân chẳng bàn đôi khné chẳng còn tai dân trâu thằng khai thà ao phục mà đai dân chăm dân con mà đai khai cỏ đây khai chăm mai áo khai cỏ chăm mai áo khai cỏ còn tai dân trâu thằng khai đã cao đài dân nâu ót dân cao mau dân trâu miền bắc quân miền bắc đây dân mai áo chấm nai lời dân nó còn miền đai khai cỏ đấy mai áo khai chụp cái đề xa cô nữa nhưng mà thầy dân bị cha na lại nên là mình cầm áo bị trôn sát đai buồn vàng và mà lực dùng tập pi sát đai nó kinh dây thà sợ đai tì mùi, sợ đai tăng thật, sợ đai miên trọp tay mình bàn thôi bọn sợ đai tì pi, sợ đai miên trọp hơi tay sợ đai nà, mai âu mình bàn rụt nè à sợ đai pi nâng xâm khẳng sợ đai miên trọp mình bàn thôi bọn bọn tại bốn cái ai thơ tăng bì miên trọp tịch tịch bọn là ai tăng anh chăm miên sân chăm thơ bơ chăm miên sân chăm thơ bơ, đỏ lỗ xì miên đếch nâu cái tê là bạc miên bê là nà thơ bọn ta anh dây đàm cái dây anh cao không cầm tha đòi thơ bọn cô yêu em cao tay em cao tay tăng sợ đài các bạn ấy đã sợ đài giờ tham chụp từ nhật đây nè ta tàu đó như vậy bà đào tự này bà đào chứ nghe ta sợ đài em bạn thưa bon thưa ấy đôi kia là vô cho bố si
à lâu lên trong ban ấy đó là pe con ao chun lôi mán xài sập bến anh nhọc cả bao anh thích làm trong ban ấy à anh coi cả ở kinh nhọc cả bao ao thiên anh bốc đôi nhà phun bì hiu dơ nhưng xong sai rồi ủng chun không rồi ố ủng đi nè nên còn ao sài đấy nhiều mà chẳng dừng thưa vâng tinh tâm trăm bảy đòn miên tràn say mà nuôi dưỡng tháng trăm miên họ là ngay pì na cả cro đây phú chất về đâu quá ôi tại chất quá thưa mẹ miên bằng cao tới chưa tham ăn miên lan bay buồn cường miên tăng pì a cai đây miên tăng pì a mà sân chơi miên tăng pì a mà sân chua ấy lui chọn cả cái bình phong su mà miên đấy cro là ham ban là cro là ham nó xin chua cái rò ngay đắng tao đào tiê cái kìm ban chế sắp tam lâu đi à mấy bạn quật có đau tia cái mấy bạn quật nó xin chung cái thả quật nấu cro mình toàn mê này na nấu cro đấy ai khai cái thao mở kê độ còn là trạ cài đây cái bị bay cả lại cái miền là miền xây kia cro cho ngọt nó mà khai mà nấu một bữa ban mà ngay ấy hốt tới giờ mà nó khả na lùi cọng kia cro cho ngọt đấy người đấy ở trên này miền này na à rô ban đôi thà thưa sài mà chín năm nhất định gì dân đó đòi chín năm tôi thưa tin anh ăn miền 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 cả lại na chết kê với chết cướp đó là chất kê chê cướp kê từ tua scol ca bất kê miên phần ác kê tre o phần nắng kê miên pel đế kê miên pel coi lên xì cú kê miên pel coi dễ đam đấy kê miên pel coi dễ đam lố đó là pel đấy đắng bài mót chẳng hết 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 năng về chẳng bố anh nắng kê miên này nị dây mà mát ấy khay nhận nhóm mà tham ăn dây ở nhóm sáp á nẹ miên á ba nị dây tam plau thô kê mình bên sầm đau đồ lơ miên miệt sai co lôi cạ miệt prạ đầy tràn ban nẹ miên mến thì nẹ miên cứ nở trăng chặt dương nắng về che cướp còn à nắng ban thưa nẹ miên cờ giờ lấy tại bà tháng tuổi là miên cho nó ban thưa nẹ miên ọt cờ thì à khla nắng cả đời lâu đội dương định lụa xuống đó là bên miên trọp sầm bát lôi cạ là bo mến tết định lên lụa mà ngay định ban thì máu à khla lên tham thì miền là khá tiền đó để ao miền để ao lùi còn là chăn anh còn hiền gì tìm phốc cá lứa ngọt anh đang về chăng á nẹt ngọt trào lùi cho ra nè chăng bây giờ lo miền lùi bậc kênh lục ở hai tàu bữa có sang vọt nhé có sang nung mày là thơ là chan đâu cũng sọt ông mà tại vì chi miền đang lâu nè ấy ngày muốn đi lộn cái chất lai chế thà mà lai nhôm nào nẹt tạt cái cây mưa đó ấy sọp chế sọp ông mai mà thầm lo chế nhôm sọp tăng vì đâu mà sọp cao đâu mà sọp nông mai sọ ra là ngày nào có chế chế ăn ông về nhà ăn ông trùng anh toàn bán chè cháo là nhất đó là pê lộn cái chất chế mà ở chán chế sọp chất xì các bạn nữa chế bị ăn cao chế đứng ba chỉ luôn bao chỉ luôn bảo anh ấy vô lo lên của mày đó luôn ấy, à, bàn tay sọc mai vẫn sờ bô tao kẹo vật tê miên tê, tao kẹo vật tê nướng à nôn đi lầy nà, mũi sẽ tập vào mũi mơn vẫn luôn, tình bàn phong mũi, nó nôn dơ nướng à, nôn trung dơ nướng, lầy nà nôn nôn, xoay mà phai pi mơn, à xoay dơ nướng mà phai pi mơn, ai bảy cái mặc chóp sai sập pram đô la, atma à, tàu bay khai ở hai mươi quan pram rồi la có bảy, bảy ngày pi cái chóp, bảy ngày pi cái chóp, atma à, mình chán tay trụ, độ bảy chán tập pi đá ngõ bà nắng lép, tại bảy trụ ở đây đây là cái tháng lâu trụ bảy khâu huyền đi mau, bảy miền tây nhạt đấy chấm non bảy, miền tây nhạt này nè miền lục chán sla chán ấy đôi khi nè nắng bấm bắt cả lép mọt đó, cầm ao ta chán hay lép bờ lép tầng cả tầng ấy nắng bàn được ngõ. Anh đang bị chạm ngõ bị khóc bà lâu chan vào đây không dây hôm sáng còn khóc đó khóc chừng cái ngày xa lạ đang à làm toàn chị thơ ai nấu rìp chẳng hạn đầu thơ bẹp bọp nó nữa ấy khá nó đo thực mọt chôl khôn ông à bà hông à nếp ấy à thực mọt bị chọn khắp bánh chọp chứ môi à bà hông à nếp dọn lại chút khó vọng ấy mà chứ linh môi dụng bột ấy tăng chạp ơ anh ấy hả ơ anh ấy chứ bà lâu mẹ phần ấy lộ mơ chăng ai đào lộn dây chẳng thà lộn nên dây chẳng còn dây ước bầm dây mấy bầm nơi chán rò ngay bầm ôi dây mấy bầm dây khá lên à mọt có hóa bọt chú chấp bọt ai nuôi mặc áo với em so đòi dây nâng can nó mê đáy đôi à na tôi phát đăng nên tôi phát đặt mê đáy nâu nâng ai thơ đôi lộn khmer phân ấy ơ cà ná nó ngay sớm cà nâng
ngày sớm về bất kỳ vô chẳng hạn ngày tròn kỳ đi bị cháy kỳ đi bị cháy tinh chẳng hạn ngày tròn đó cái khoa ấy tính cái tinh ngọn vô mà xlom chung với xlạc phần ô chẳng anh ọc toàn mà ấy miền thai mà nó bị tinh mà ống mà chàn mà ống mà chàn đó cái về ngày tròn ấy lấy cái làm mà bật kênh hay ta nó đang cót cao xây cót chẳng mà tầm lọc lại đi mua thầm á còn là ham nhiệt nhôm tinh dây ở bên lo đấy mình dây thầm ấy chứ à đưa chẳng hạn bà chọn can về ấy bà thả ba ấy khổ bởi chết bà thả sãi khổ bởi chết chẳng can về ấy bà thả à chán ở toàn khổ bởi chết cầm can à khá cái tháng ba mà can về một ban à khá cái đau chẳng ngọt can thân chạy này chú khăn chồng dễ đây mê nè khăn thi khăn chỗ ấy tôi lơ dậy đang bà ràn không mọi luôn dậy về nó đặt liền bay mai tôi cũng quên năng tôi bà dân mình bà kênh luôn á tập liền luôn chán bà dân luôn giờ clear clear bay mai tao về chơi về về hai hóa lan bắc kinh tao bơm bơm ảnh nó căn nữa nữa ấy ba khăn nó chọn hai phèm cái lỗ nó chọn bạc chọn ngọt chọn bạc còn lại chọn ngọt bây giờ nó ở xoắn bụng ấy là thì na lê can về sầm lo ở miền tạm bờ che tạm bụng mặn à giang nô phan thế chi mai sầm lo sáp đòi dây nâng về hai muỗng hộp trai muỗng hộp nó thèm cứ mà muỗng đời sao món nó sao cho sao lắng lộ khơi nhà năng mà đóng mà là năng bạch đồ món mai đã năng môn kì đó là tôi tụi tụi trẻ mà mai chỉ tôi thân năng một quân giang xong cho ở riêng năng để tham gia dây lại năng ở tam bất tâu ở rừng về năng đôi tham gia dây chứ mình dây lên sao thế nhưng clip phải mai bay mai bà bán nó dừng chơi mà về hay ấy hay về cho bay làng bà kênh tao trăm bạch đầu cam dây biệt ngôn là người can và can tốt bạn ta ở bị croup chết tốt can tốt ở đây thế ta ba mình croup chết tới đại chết tốt chạm bạch gì nè thằng mà mình ở chân bàn bằng mền ấy thằng thái can về lời phớt phớt nó về cho hai mà phê được tí khi chọn bạc cò đây đi nâng về cho nên tham ăn dây ở trăm trâu tí tao cũng oi thà dân chơi thành dây bao thành dây ta còn lại sọc kê sọc dương thì mình dây vẫn á nè của dân dây đâm sọc kê dân uốn sọc dương lâu dây sọc dương thì tao cũng men sọc kê mơ đây tới nhóm nâng chân tàu nè đi còn là bà đam nhờ chân thà dương che chui khnề chân tàu hay vô đại khnề tàu vinh tàu mau chân tàu hay bài trăm bậc căn chật ấy ăn chật ấy khăn ấy rương ấy còn bái đây thưa thom đa sờ lại rập an khnề tàu tam phật tâm đẹp phun pri hiu chri cô po pri mul sát tập bon phun dương tàu ăn vậy tàu ấy kê đợt tí ấy nhật nhố mà tham ma khơi phun kê mui kê sờ lại khnề na tham ma dễ nên dễ chân ơi nhà sọc dương che sờ lại khnề phụng thổ yol là nhóm co lại thổ yol thì thấm chỉ tuột mũi á tham à phải bảo rock khnề đôi à là biệt chính thì phù mai mũi khnề ô cái sờ lạnh khnề là thổ yol ai bảo miền tây nhà hạ yo cái prut khnề cái sam mà kia khnề lo này ai bảo tham mũi chục khnề phong cái chê tranh cái bay tổ chui chê thèm ô bậc cài này ai bảo giờ đi vẫn là chỉ đôn mũi đôi chỉ đôn bằng buồn nhưng giờ này là nó làm sao dây hồ khnề đi chịp xe thầm mà sau mình nhôm na dễ rô đó và ai đọc nôm bà rấy mà na dễ rô với chai dân kỳ bệnh nữa nè rồi chắc ấy miền cầm thì chẳng muốn lực không mùi mà lực không mùi mà chứ còn là hai bạn đang tao lên lục mùi anh tích đi nó sẽ rô là hả lâu nè nôm bà rấy nó lọc lăng chung vinh mà lục lục sạp chong ôi ở đây chan ngày sau đập crop mà thấy sang đất tiên gặp miên cao và đa gặp miên màu ngọc gặp miên trừ tịch tịch về cây chặt nam ru ở linh miên này là ngay ru đời xa nè chậm ngay mau nưng nè chậm ngay mau nưng nè chậm ngay kèn đất cái tàu pi lan bay lan ngày mũi hồi đại chẳng hạn tham à tha ôi vợ dương qua chẳng hạn anh nhau mơi tàu bị phì cả ba tàu mà lan chẳng tàu đôi tầm mọt nhưng việc khăn đấy nè hạ bán nè nhật nhóm mơi ở lâu đủ ớt miên cha cái đau xót tàu xót cả cha mòn đúng không đúng đại choang ở dưới cua mà xua chân đấy nè nhóm tôi là nẹ kê thật lanh nẹ kê vô là chân ta chân bàn tha là nó chờ ruộng bằng đây cho hay mình bàn ấy bà to ấy vinh ngay tới ấy khánh hồi bình đi tâu khánh thầu ca hô bà bò ấy vinh bà bò ấy dù bò ấy tam ná tâu ai bà bồi chia thọ tê sanh nương tục đặt châu rùm cho muối bồn sập ông vinh cho bàn tầm man ấy nương chặt chay tam ca cứu cho hay tham và chỉ lọc
tàu Phnom Rai Vinh phố miền tổ rẹt sai chứ á lâu châu ruộm bần này hay tàu Phnom Rai Vinh mình ấy mau pin pin bờ mau pin Phnom Penh á một nâng mau pin Phnom Penh chân tàu lư tha thầu tàu mau ấy tha mau phải ăn mau còn mùi nữa nữa ở chân ngày đầm bốn nó bon ủng yon chứ nghe bần ngày ủng yon chứ nghe nâng ngày tham một tây sơn a tây mới lòng tâm bồ chia dục mấy nhân ấy à lâu một đòn lòng thằng này tiệt cất chế nằm khnề cất tàu đăng tàu đông na cất ngon à tàu còn práp ấy còn práp ấy tàu hơi cái tôi lấy còn práp ai ở tàu nấu cái ri vốn mà tham ta tê sanh mà rối mũi chân nằm côn cây chạm mà rối mũi chặn chấm ngày tì bầm mũi trên mà rối mũi tàu bàn bầm bay mơn lấy thùng nó sạp hơi nồi chuyền ao côn cây thầu tiếc đấy chỉ đôi cho ta ấy ai tạm chạy trong vòng mọi thấu anh mới ở bên chuối cồn cháu đó thật phân ấy chăng nhôm mà đi thật thà sầm nang bà kê tao thế tam phân ấy cái thưa mà tốt đó thưa tặng ngay tim mũi đó ngay tim phân là cồn cháu cái miên nhưng thưa tam đã tập hiệp phần nào phần đang cho là phần này cho hay lời lục lạc khát ấy có chia sai cho hay chấm loại nào là có vô tới chấm loại nào có bỏ cháu đó chẳng dây đám còn dây đám cho สาธุสาธุประเพณีญาติโยมพุทธบริษัทประกาศนากรพระองค์บานเตรียมให้ท่าประดัยประคุณคนตุยองตะตัวโยลโปรมทวีจีอนุทัยให้จังกิจการงานนี้ตรึงเมียนเพียรักดังใบจิกาเจ้าสู้ในปัญหากรรมหรือสำนวนเสียงเสียงตอนพระหนุกไทยรักในเปรมันติดทางบุกนี้ จะกิจทางดาวขยมกนาดมาเพียบปจีทลายยมนอประกาศนาติกุลดอกชีริจรือจมพูตกปฏิดอกซ้ำบรอดทลายคลาดอกบอกปฏิปกุลประอันแต่มณีมังสางปริเจียกนาธนาเกตยุปจายอธิกาวันมณีสตารามสหรัฐอเมริกประเทียนสมาคมปฏิกะสังขมายสหรัฐอเมริก ได้บานดักนอมมนตรีสังกระโดดจิญญโยมพุทธบริษัทในสหรัฐอเมริกบานโจลโมกการวอดสันซอมกุศลฤทธิ์นิพนธ์ปิงดับใบเรียบจอมไปที่บางสโกลนังเพื่อในมหาสังกตินจิกาอุตุทวายดอกดวงแปลวิญญาณขันแปลบรมศพสำได้แปลธรรมนิคัตกะเตบันดลลอลายประสังคณยุโรงตีมวยในปริจีนจักรกัมพูชี ประเทศไทยรัสเซียประพุทธศาสนาในปริจีนจักรกัมพูชีประเทศฮาเกียติการองค์ปฏิกะศึกษาจีดนังเกียประจายอธิการวัดสันซอมกสรฤทธิ์นิพนธ์ปิงได้สำไรเตยเกียประอุปเชียเตยจะเมบาระบอกประไดประกุลอันตะมณีมังสางขนองเนียมสกุลในประซอบประบอกสำไรประอังได้ทัดเนรหดดอลสหรัฐอเมริกได้เพื่อดำเนินปิตินุกมกันตินิได้รบเมินกิโลเพื่อดำเนินรบไงตุ่มรอมหนึ่งปานหมดดอลตินิได้ซากุโนปการะกุลดอกทุ่มเทยระบอกสำไรหนึ่งปรุงมาวิเฮทอดอกทุ่มเทยมันอาจกันไทยบานระบอกสำไรยังเอาสถียรตึกป
tu bay chỉ ca thua đầm na miền ca về ngay học nơi nâng tới ca chậm nay thạ bị ca giang tráng sinh tức sinh thoát giang na cả đời còn nô và ca ra quân thằng ông ní sẽ quân rập bao sầm nay mình bầm click nơi quân bầm nay nụ lời ban chỉ không ở ca ní ban riết chom bị thi bang school của rúc cách one tia nơi chậm pu múc ra bờ rồng mà sập sầm nay bờ thom mà lịch khách lọt lại ហើយក្នុងឱកាសពេលនេះក្រោយពេលដែលបញ្ចប់ពិធីចម្រើនព្រះបរិត្តបន្តភ្ជាប់មានការសម្ដែងពធទេសនាបែបបច្ឆាវិសัจជនីក្រេពីយើងនេះក៏ដោយសារគុណោបការៈគុណរបស់បដៃប្រគុណព្រះអន្តមនីមង្សាព្រមទាំងសហការីរបស់ព្រះអង្គបានរៀបចំពិធីនេះឡើងហើយក៏កើតមានការសម្ដែងពធទេសនាក្រេពីនេះដែលធ្វើឲ្យទូលព្រះបង្គំខ្ញុំកណាទាំងពីរអង្គមានឱកាសមានផលប្រៀងវាសនាបានឡើងនៅក្រេសនៈធម្មាបានសម្ដែងពធទេសនាក្រេពីនាលងិតនេះទោះបីជាពធទាំងអស
miền ca bị ru mình bị ru trời chất mình trời chất ta mà chia sẻ tức bật tây tức chất ở bọc bạc cả là nạc rút bóng nhiệt nhu một thảo bò để sát cực rụng ca sẵn đây và thoa tê xin án đi cứ trong bầm pinh bầm non sạch thiết tức chất nâng sẵn ta này chất bật tây tức chất ở bọc bóng rút bóng nhiệt nhu một thảo bò để sát cực rụng bàn tay chôn ca và thoa nốt sẵn đây tin đi nhiệt nhu một thảo bò để sát thoa bàn sát nơi ti cả anh xem rút cả lòng bậc hời hai ca sẩm đai và thoa tê sna không ngọc cang đi hạ bảy đôi chữ ca sẩm đai lơ và thoa để thoa ban sẩm đai robot và thera robot thoa mà cạn thì ca cha muốn muốn còn long ruồi hời tại tu bây chỉ giang na cả đói cả đi rốt nơi ăn thần nơi khâm xa ăn thở ru nơi và thoa tê sna nơi ở si chấm rư nơi không bị thi bon đã thế na lúc và tiên chữ ca ở tư nơi mà ha phải đi cả so vai đã đuông ra bình nhiên là khăn và sóc ở xong từ tam bị thi bon đại dương ban và rất vừa nơi không ngọc cang bị nị chẳng vì thi bọn này khi nhông cả nà mình lược thoa ở vầy phái cả rãi ẩm phí và cả rãi nà cực bọn nhiệt nhôm bột hòa bò đi sát cầm phông thơ nực nông ở cả nì tì chẳng lược dốc và thoa tê xin nà mực xâm tay nông ở cả nì nì dây ẩm phí đẹp kỳ nà nụ bà tiên đài bọn cực bọn nhiệt nhôm bột hòa bò đi sát trời thơ nông ở cả nì đòi sẵn khai khlây khlây đòi phê và lìa mình miên bên ngài giang trả ơn xâm tay nhờ dạp phê tay còn lạc mau còn nông đòi bây tầm rơi từ lưu phê và lìa nì ở cả nì khi ông còn na sôm xua với hà nội thay đòi sừng khai play thả vị thi bon đại dương vừa ní hai tháng tết thì na nụ bật tiên ưu tư nơi mà ha phải đi cái son ít vai đào đuông bây nhiên là khăn sầm đai thoa mà lịch khất lo lai đai sầm đai bàn sau ti bằng cốt từ căn lục hàng một hỏi nụ trong bon tết thì na nụ bật tiên đại dương bàn vừa nâng cầm phong vừa nâng không ngạo cả ní ta dương vừa tới và có đòi ông còn màn sôm mà ra tận nhiên muốn hàn tê thế ra bập bênh bầm hà thái để chấm ra bọn trẻ kỳ nàng bởi tiên là cắm trời phơ bởi cọp để ông bay sông tiên bởi hà thái nên môn triệp triệp hai ở nụ thái bọn trẻ kỳ nàng bởi tiên nhiệt nhôm bởi cạn nàng cực bởi ông trời phơ bởi cọp để ông bay ông chẳng bay nụ miên sạch đây dàng nà tới sông mà rắc tình yên môn khăn tê thì rẽ bởi bất bởi hà thái là chùm ra ơn ông bay tì mùi át tà náu à nà mô tình nè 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 sạp tàu rư sụ cột tàu bàn thì môn bàn riêng một căn ti ao tiền cái đấy một bàn cái đấy ao từ trời ỏ ti pi ti gì cả năng ở ti sen nè ti vô nằm chặt tiền rứa co nằm chặt tiền từng ó từng quả xăng từng quả ho được nào cả để thu bón ngày nay trời nước ở chậm mua đối chia ngày nay bàn thu bón và kiên sẩm đai và thom và khát lo lái và xăng để vô rồng ti mũi nằm chia này cam chặt cam một chia dương từng học nghề chỉ bật sáng cái sáng sáng là sáng thưa bón rụm lắc đào bình nhiên là khan rất bình nhiên thay đổi sầm đại chẳng bình nhiên thay cứ bình nhiên thay dương từng nấc ở trong chúa sầm đại đối dương từng học nghề bàn lục ở cha đức bật sáng bàn niệm môn đường riêng bình nhiên là khan một chỉ đào tỷ pí tỷ bấy cứ xây là việc tiền năng rứ sang khâm hi sâu và tất ta vừa tiên chụp bút và xăng cả nạp và cọp để ăn từng bày ní rồi mày ban sầm rạch đó nẹt để bày bóp và bệt để chôn chôn để slap tôi can lố cả mục nổ nấy ăn bày ní cả nạp và mình và cọp để ăn bày mình bàn đò đề là đối với vừa nhờ sự bót vì cái vùng cha một vùng bính bởi dương thì xe không lên tiếc có sự bót nó mình ai tôi đò vậy mà đò đề mình ai đò vận xong của xóa lên mốc kia ta lọc từ mình và nạp bọn của xóa là dự thư vừa tạc cái nào đồng tiền là cắm của đôi chân học đài bởi mình bà cọp được ông bấy cứ một bàn xâm rạch đôi sẽ cái đây bầm non bọn bà thân à lại xông để một chiếc chiếc hai ở nụ thái nhận nhôm bộ thập bò đi sát và chiếc hai đài thập bọn tạc cái nào đồng tiền để thư vừa nơi kìa bình ní cứ bà cọp được ông bấy ông thằng bấy nụ ở nụ thái bàn cháy riêng bà đọc hai chẳng khả năng này này bầm non này bọn tạc cái nào đồng tiền ní cứ bầm non vài đòn bèo bình nhiên là khăn và sọc sầm đai bèo thom mà địch khất lọt lại khi ông còn nát sôm sụt tiệt hà sầm đai đại ban sau ti vùng cốt từ hời rồi dạ ca sai sập bầm bơ ngày hời khi ông còn nát sôm sụt hà mà nô dương về đại slam tứ ta cao tiết ở rưỡi mình cao tiệt sôm mà đặt tiền môn khăn tế thề ra bộc bất bầm hà thái đại chim ran sụt thà cao tiệt mình cao tiệt đi bạc lai khlai tế bằng bà bạc lai nhôm bàm hà thái xua thật cao tiết đồng cao tiết và tam chí bạp bút sạc sá thật cao tiết xông thì môn chiếp chlai thật cao tiết khá nhông cả ná thật lọc bàn sẽ phơi khá lạc náy cái tha
miên tật thể pi để cao lán sanh sát tật thể nâng ôi chế tật thể tật thể mũi cái tham mà nô dưỡng sập hói mình cao tiệt tỷ mũi tiết mà nô dưỡng sập hói trời sầu mình cao thì sầu nè mũi tiết cái tham sập hói cao tiệt mà chia mà nô sập pi mà nô cao chia mà nô mũi cái tham cao mũi cái tham mình cao miền ấy tham mũi tiết tham sầu à lớn à nút thái chay tha sập hái tới cào tiệt cào tiệt nông miền này chẳng may tới sâu mà nút thái bỏ sai mới sâu mà đặt tiền này mừng hành tế thì ra bỏ bớt phẩm hà thái để chìm ra hơn sát sát tạ tật thế để ôi chê tật thế sát sập hái sâu mũi thật sâu mình cào tiệt mũi cào tiệt đáy phần tế đối đầu chờ rằng vị của vị anh trăng của trăng anh miền bắc miền bồn nát tàu tầm rằng đề ní cả đời chưa thà cả đời ban năm mình chưa thà bon đã chui đây nên chỉ tu mới cha được thế chỉ nị chỉ tạm mới cha được thế mới cha được thế nên rồi mấy nạn nam miền tây thế từng pin đi rồi mấy tàu cá mình ruộng bất bạc cọt mình ai kịch bản này phô mình chưa bon bạc môi thật sập tức mình cao tiền để ấy môi thật cả đời ban đã cro của cron đây bạc cọt chỉ mình cro cron đây không mau ta đây không miền nào ấy đây không miền bon không miền bạc anh đi mới cha được thế từng pin đi chiến nị cho tạm mấy cha là thế ấy tiên từ thứ lạ từ lâu còn từ lạ nó rụ đứa từ không ở với chay nó rụ nói ông ca mình chừa nè nè để ca tiên tại ba phật sa sơn á lúc sấm đây là ca tiên vua chỉ vật bà sạt lâu và thôi chôn đi và cọp đói ở với chia tần ha ba tiền à hà ở với chia sẽ đây là ngùng à ở với chia sẽ đây là ngùng ấy tần hà tục đôi chị ấy tần hà tục đôi chị tật cầm cổ chia cổ sao nâng ạc sao tục đôi chì phút sầu à và chia tục đôi ấy tôi phư sài sài cả nà bà tật miền phư sài cả nà bà miền tật đó dù phút sầu tôi xa phú rồi mấy đọc dạng à mình chẳng chỉ vứt bà bà thói chôn dương đi và góp đôi à và chia toàn hà bà tiền cầm đi để nó mà cờ chẳng bán cho chồng tạm của phi phút sạc sá chồng của nà sạc sá bán khắc hơi được bà nâng ạ vẫn lúc mà chắc rút bà ăn vì sao bà cụ ất tạm ni rứa cao bà sang không tin ní cơ dô đài cơ lại ở nông bạch tì ấy về ngay đấy sao tạch nạ thơm cái thật tì sna hơi nà nếp thật thơm thì cứ bà cọp thật cao tiết vấn tế bà cọp đôi à vì chia tầm hai bà tiền cầm nè để nó mới sát cao tiết cầm chìa cơ sọ cầm chìa cơ sọ để nó mà cao tiết nà ở đây mấy cha là thế tầng pi nô chìa ní cho tạm mấy cha là thế ấy tiên được lạ nó rụ nà bà phải nam miên nhiệt nhôm nạ rất ở lục nạ này vô chẳng tha tiên là dạng là ruộng này trong cái này trái bởi kênh một này xong tiên bởi mà hà thái này muốn chiếp chiếp hai nhà lục thái bút phá bò đi sát và chiếp hai đài trong thật cao tiết rưu mình cao tiết sát sản áp bí thì vô lần chân cái tham mũi cao mũi tham mình cao bà sân chiếm mà nút dương sát hai cao chiếm mà nút đọt đài tiết dương tự ngọt nên mạch vô bon của bàn đây bạch vừa là o của bạn đây của mình nuôi dưỡng sắp hết công ta cao mình nuôi nó bộ cô ngọ bị cô cao cô nó ở trong mạch vừa bằng này mạch vừa là o ấy cặp và chạm thì tới có bạn đấy của công ta ngọ bị mình nuôi cao mình nuôi từ đây lắm mùi tiết thà sắp hơi sâu mà sắp hơi sâu khổ tật nếu cho mạch vừa bằng đây nhủ công ta sắp hơi sâu nâng miền đây mà tiết vẫn là bậc cốt chỉ thở cao đôi chỉ là nỗi thay bàn sai điệp rộm nhưng thà bàn sấy từ cao bộ bộ phốt bộ ông trông cháy tam phơi cần đá thạc cao ớt có mần cao ớt sâu có mần sâu nếu bộ phốt lúc cháy anh chẳng cháy chấm nách cần đá này trí xây tăng phí thạc cao ớt có mần cao ớt sâu có mần sâu kì thạc sạp hơi cao tiết bộ ông cháy thăm mần cao tiết tỷ sạp hơi sâu bộ ông cháy thăm mần sâu tỷ mần sâu mình này thạc cao ớt mần cao ớt mình này thạc sâu vậy chấm nách cần đá mấy đứng và nụ thái lúc cháy cao ớt thở mà nó dưỡng sắp hỏi thử cao tiết thoáng thật cao tiết chứ xây dưỡng ngọt đằng đi bà bốt thật cao có mình cao sâu có mình sâu vậy mấy tới cao có mình cao sâu có mình sâu miền này tha bình nhiên thăm mấy à bình nhiên cha vì ọt thật cao tê bình nhiên thăm mấy tê đại thử thật cao nên nhìn như một cái này sao phải bàn đại bà ông cháy thật cao có mình cao sâu có mình sâu miền này tha bình nhiên cha vì ọt thật cao tê bình nhiên thăm mấy tê đại vì thật ảo cao nè cái này nè bình nhiên cha nó bình nhiên thay máy plep để crop bột cha nó crop bột thay crop bột mà crop dường dớt tới đạn nằng đây chôm chối sau tất đại trí biết đọc
đó là đâu tới với tới chợ đàm phốt tới chợ sneed phốt tới chợ phai phốt phốt thầm nó miên khó bao nhiêu nữa rồi xuống ta mà khó nó mới tới tung lên nó mới mấy tham biết bông lai anh luôn bia nữa protein luôn bia vị bót luôn bia ao tới chợ đàm tới chợ sắc tới chợ ca tới chợ sneed tới chợ phai phai miên khó này miên mà khó nó mới tới tung lên lên nó mà chẳng bình nhiên cha nó bao mà nước chẳng này bình nhiên cha nó bao tới cao tê bình nhiên mấy tới đây tới cao chẳng miên rương chơi chơi nơi không bậc Phật sa sơn ai dưỡng sông tiếng như rương khay mà sầm nay không tin đi đôi như rương còn cài nhầm sạt còn cài tại không về đây bậc Phật trung sầm nay bậc thọ tê sơn pro bậc phụ về nơi giờ sạt nơi vót chơi tập bốn nô sạt còn cài mực mà lột lau khâu lau bài khuyên vót chơi tập bốn lư bậc thọ tê sơn bậc Phật cầm phong sầm nay chọn tê sơn bậc thọ tê sơn lư bèo hiền con tay đại khuôn chia sạt để chán mình hiên lang tới cuộc khai vực vỡ chui cho bó đòn này sanh nằm ao đồng khán và thoát thì sanh nằm ao mặt băng nữ anh này sống này ca sanh này và thoát thì sanh là ca sanh thọ sát con cái nơi sầm gom sanh nơi khăn ông cầm bốt sanh mặt đông nơi khai khương và hiền bàn tay cày mướt sanh tầm miên đi cô là ba nhà cùng viên cô vừa đầm na một căn có bài thì nâng đại lưu và thoát thì sanh và bốt sanh có trong sanh miên bay tây chi đắc la trong sanh và thoát bà lang từ lơ bà hía có việc mình cả khluôn chỉ nẹt cùng việc cố khăn khluôn việc mình lõ việc mình còn bay đòn nẹt sạp thọ khả ai được bọc khluôn có việc mình xòm đúng chẳng còn nơi chơi sạp bọc thọ thì sạp nó có bái khuyên về hiền này ta sạp tới việc bà ru dốc ai chỉnh luôn nè đại đánh cô vay cô chạy cô ní dớ mà tôi chẳng cả à trong chỉnh luôn nhưng mà chất trong khăn sạp càng cài tại cầm phùng sạp thọ trong chỉnh luôn nhưng tròn nâng tầm ngôn rập bỏ bỏ ra cùng viên cô này ở bàn thế sát con cái miền thoa mà kia rồi vẽ mình hiền sài bố khách vật vỡ đó này sẽ làm tròn là hốt đọc đạch sẽ làm nè con cái nữa là hốt đọc đạch cho làm tam cao bất mạnh dây sáng dây ngô buồn cái về sát bắt đầu xa ca sát bất thoa tê sát dương ai con cái sát từ mình con cái có sản tử bình nhiên mấy là bọc sản con cái từ cái khăn ông than xu nia tê và lốt miền niêm và có tham măn đặc cạn tê và bọt ở dương xu mới ta bình nhiên là bọc sản con cái đai từ cái khăn ông than xu nia tê và lốt chia bình nhiên sao bình nhiên chắc hay bình nhiên mày nó bình nhiên mấy mấy bình nhiên chắc thế ba bình nhiên chắc từ cái nước khăn ông than xu nia tê và lốt và có chỉ cá chia sản con cái đợt này đòi xoay và bọt chẳng ca cao chia sát con cái ca cao chia mang là cả tế bọn miền này thao bình nhiên cha nóng viết bắt đồ dục nơi bình nhiên mấy tham mà bố này bình nhiên mấy vì để dạ phép này ca sát bật thò tế sát sát bật tiên năng thò mà tiên năng chỉ nê tế thò mà tiên chứ nê ọc tiên tăng cuốn đạch cho phân tất cả khả năng thang xuống nê tế bà lô nè à này xong này ca sát bật thò chẳng bình nhiên mấy nóng viết tất cả tiết mình mến bình nhiên cha đây và ông cho nói thăm mình cao miền này thao bình nhiên cha vì ọc tất cả vòng trời tham mình sôn miền này tham bình nhiên mấy tư bằng to cầm nát cao tiết tam dạ thà cam rồi bọc luôn đạp bàn đấy bạn năng là sự khai bạn năng dân anh thái lúc trời thà cao tiết thâm thử những người đấy lúc ông cha mày về những cái cao tiết tới ta cao tiết những người đấy bình nhiên mấy tư cao tiết tam dạ thà cam rồi bọc luôn tam dạ thà cam rồi bọc luôn mình chẳng mà nô dương cao nói ở tịp bố này cam pi giang cốt cam chia cổ sò nâng cam chia ạ cổ sò cam chia cổ sò nằm sát ao từ cát khăn ông than su mà nô lô tê và lô pro mà lô chia đào cam chia cổ sò nằm sát ao từ cát khăn ông à bay giật phun nửa ruộng phải để được chán là sâu được cài tại nick nhưng mà na tiên chia sầm nô su nô thai sát và con chia phơi nửa cam pi cam là ó nửa cam mà cọ cam là ó hai tháng cổ sò là cam mà cọ hai tháng ạ cổ sò là cam ba mà nuôi dưỡng thuê cam chẳng pi nông bị chầm mũi khi ta hái về khác thuê là ó về khác thuê là khó khi ông mà na sông xua thả hai ấy ban chìm miên mà nuôi dưỡng từ cái khăn ông than xua hai ấy ban chỉ cái khăn ông than là đủ cho về đây mà nuôi là ó đấy ban từ cái khăn ông than xua ta bọc cô lại ban thuê là khó nâng đá cam mà khó là bọc cô nâng từ nơi nào bố thuê là khó từ cái khăn ông than là đủ thuê là ó từ cái khăn ông than xua cho nẹt tầng nâng nẹt pi nẹt quạt phơi là o phong phơi là khó phong còn tại bon của so quạt chớn ao từ cái khăn ông than sú ta làm phơi là khó ở bọc quạt từ nơi cái này nè sâu mà từ nơi này mồn
ພັນເຕເທຣະບົບປັດປະມະຫາໄທໄດ້ຈໍາເລີນນະສົມອໍພະຄຸນນະທົ່ວສູທໍນິໄຜຍົກໄດ້ພິນາສູໄດ້ໃຫ້ສູນັ້ນອ້າງປະມະຫາໄທໄດ້ឆ្លາຍອໍຄຸນອໍໄດ້ឆ្លາຍຫມູ່ປະກິນໄວ້ນະເພິ່ນຖ້າຕຽງບໍ່ຕໍ່ຍົມນະຕໍ່ພໍຄະວ້າຈັ່ງບານໃນທະຕິສະນາໄດ້ມີໃນຕະລົງຕະລີສູທັນນະຖືບົນປະຄຸນຖືບົນບໍ່ຖືບາພອງດອດປີຕໍ່ກາຖານສູນໍ ដល់ទៅការឋានសួរទៅបន់ទៅណាបាបទៅណានេះមហាថៃចង់សួរចឹងឬបើទៅនរុនោះនឹងធ្វើបន់ផងបន់តិចបាបបិជើនទៅនរុតើបន់ទៅនៅណាថាទៅជាមួយគ្នាយំទៅជាមួយគ្នាមិនមុនមិនក្រោយឯទៅជាមួយគ្នាដោយទឹកដែលចាក់ពីក្អមមកថ្លាហើយនឹងទឹកទៅជាមួយគ្នាឡោទឹកណាថ្លាទឹកនឹងល្អទៅជាមួយគ្នាអត់មុនអត់ក្រោយអាពុកប្រាំងមិនមុនអាចរមាំងមិនក្រោយនោះ ថាມັນមុនມັນក្រោយទេបើទៅជាមួយគ្នាប៉ុន្តែបើបាបច្រើនទៅធ្លាក់នរុបសោយនរុបបន់ច្រើនទៅកើតឋានសួគ្រៀបដោយសមោដើមឈើមនុស្សយើងក៏មានសមោដើមឈើក៏មានសមោប៉ុន្តែឈើនោះធំជាងយើងដូចសមោដើមពោធំជាងសមោមនុស្សពេលមនុស្សនឹងចូលទៅកោបដើមឈើទៅច្រោកោបដើមឈើទៅបាត់អាសមោមនុស្សទៅសមោដើមឈើនោះវាបាំងពីលើទៅនេះណា បានបាត់ទៅពេលណាសមោវាអស់អស់អញ្ចឹងទៅសមោមនុស្សហ្នឹងដល់បន់អស់ទៅសមោមនុស្សចេញវិញឲ្យផលដូចជាសមោដើមឈើនឹងសមោមនុស្សនេះខ្ញុំណាយល់ប្រគិនប៉ុណ្ណឹងនេះព្រះមហាថៃសួរពីហ្នឹងអ่ะសួរថាដូចមួយគេថាវិមួយសួរថាបន់បាបនៅនឹងចិត្តហើយចូលបន់បាបនឹងចិត្តបើដាក់ជាមួយគ្នាមិនច្រឡំគ្នានេះគេសួរយ៉ាងមួយទៀតអ่ะចង់សួរមហាថៃទៅហ្នឹងបើមិនសួរទេប៉ុន្តែ បនបាបនឹងវានៅជាមួយគ្នានឹងយងមិនទៅណាទេនឹងយងទៅជ្រាបកុសលនៅអកុសលនៅជាមួយគ្នាទាំងអស់នេះបំហាថែសួរមកខ្ញុំគណាឆ្លើយប្រគិនដល់ໄຂប៉ុណ្ណេះសូមទៀនបំហាថែនឹងមុនជ្រាបជ្រាបហើយអនុថែចង់ໄຂមានន័យជ្រៅយងបនបាបដែលយើងបានធ្វើនឹងវាទៅនៅជាមួយគ្នានឹងដូចអនុថែឆ្លើយរៀបរាប់អញ្ចឹងបនឲ្យផលទៅបាបវានៅក្នុងដែរប៉ុនវានៅអត់ចេញមុខហើយ ចាំតែហែងអស់បន់អញម្ដងណាអញ្ចឹងណាដូចមលុបឈើហ្នឹងឲ្យសម៉ោលមលុបឈើហ្នឹងសម៉ោលខ្លួនយើងអញ្ចឹងខ្លួនមនុស្សយើងមានសម៉ោលអន្ទូលតាមប្រាំទោះបីញឹកញោមទៅកន្លែងណាក៏ដោយនៅតែសម៉ោលអញ្ចឹងបើញឹកញោមទៅឈរចំថ្ងៃម៉ោង 12 ហើយនៅក្រោមមលុបឈើក៏មានសម៉ោលមលុបឈើដែរប៉ុន្តែមលុបឈើវាធំពេកទៅវាក្តោបអាសម៉ោលមនុស្សហ្នឹងអញ្ចឹងសម៉ោលមលុបដើមឈើដូចជាបន់វាឲ្យផលតែពេលហ្នឹងអនុថែឆ្លើយរៀបរាប់ត្រឹមត្រូវណាត្រឹមត្រូវល្អខ្លីមែនប៉ុន្តែត្រូវអត្តន័យខ្លឹមសារនៃសំណួរដែលបានឆ្លើយខ្ញុំបណ្ណាសូមសួរទៀតក្នុងឱកាសពេលនេះពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីបកណាគ្រប់ព្រះអង្គជាពិសេសបដិបគុណមង្សាង Yeah.
ជាទីនិករលឹកនិងជាទីរាប់អានបងអាស៊ានតិចអ៊ីនថៃឡែនគឺនៅអាស៊ានតិចបងអង្គុយស្របយកខ្យល់អាកាសនៅឯនីម៉តទន្លេបងនឹងហើយ
bạn cũng bảo ông cử kêu mình đi vuông cái nét tên ở bộ côn trang nơi mọt tình lê bảo tế thầy bảo châm ràn bó nhôm nhiệt bảo anh bảo ngọt nghiệp bảo hay sọc sơ bài thì ngọt nghiệp tế bảo sọc sơ bài thì ngọt nghiệp tế cho mơ xe mùi hay hầm bên mùi hay lại hẹt mùi ngày đấy cứ bị chán thấu mà nó bị chán thấu mà vuông đây bị chán cứ bật chưa thông men vào mơ vì cái lại này tới thông men tên bị chán miền mi dân ma hay tôi xong mai dưỡng bị chán thấu mà dân nhóm thông men tên nếu như kia dạng khu ở nơi bà tê Thái Lan lúc riêng nơi bà tê Phu Mi hay lúc màu miền cạch nơi sọc Thái hay có bàn ta tô xa nạ cạch cho mùi khí nè hay nếu cứ lúc ôn riêng nơi sọc Khmer nè cứ thâm phép non được xây nè pra cho non cơ đau xong ở đây nè xem nè mùi phong nè ôi bị phải chăn làng rẻ sờ lạc là món đó đôi đi chăng đôi bà lòng chăng ôi nó đôi bà lòng chăng bà nào nấy không mình tên anh đây khơi mà chăn thông chăng nè anh đây khơi mà chăn thông chăng thông mình tên ôi bà chăn nó cứ thà so beautiful mà phía rùm thì sẽ được bà chăn thông mình tên này sờ lạc sờ lòng là sờ lông mên tên bà chán hay ní cư à kia nơi mọt tật tình lê à kia nơi mọt tật bò à kia nơi mọt tật nâng hay mà màu quay nơi mọt tật hay tu nâng hay miên phương miên ấy chán à kia ấy của chán ấy là dọc thái ní nếu lại này cái hai thà a diên tịch nè nơi cái lại này bỏ hay miên cái lại cái mày lên cái lại chi tôn ấy nè thông của mền tên bỏ của mền tên bỏ hay miên mà nuôi mình đi nó có tra ơn có ba ôm cái đây lên nè hay mà hiệp đại bàn màu tin đi tế bờ dù từ màn màu mà đòn nè phải anh cung quân trang đàn bờ nhôm nhiệt nè sọc sờ bài chẳng ọc nia thế nè sọc sờ bài thế sờ bài chạy thế cái nào phải anh cung lộ mì cha cướp bờ ăn tiền bờ chấm đàn bờ mà hà ba thì ca bờ chấm đàn bờ đó đại bàn phải anh cung đó miền nhôm phải anh cung và ăn cướp và ăn đi đâu cướp ăn này lộ tiền đâu bị phu mi à nhôm nè bao gian bao cục nia bao bàn bao đòi xịt đây rộng an bao xem nẹt mũi bao xem nẹt mũi phong bao tài chán bật chỉ thùng anh đi cất trọ bao nhiêu màn bao nhiêu nhiệt bao thằng ác này nị nữ cái lại cầm sàn lại cầm sàn nữ bớt đi thay
nơi mọt tuần lê mà phiếp có màu mọt tuần lê có hay xài nên cứ tập lập tới với nhá có mong quay mọt tuần lê đi nơi bà tê Thái Thailand bạn bao nhôm bạn bao hay ni vel đi đó cái trọ nên hai cái trọ vel á luôn mình cha thật chạy chẳng ra sai tiền admin thì chạy thế vợ này đấy mình là khá đau miền là cả đau bò miền ấy bò đây cứ là hào ý xuống nà bảo admin tự chế admin ấy tê bảo admin tự chế admin ấy tê nhôm là hào ý xuống buồn ở tìm đi sổ xạm cho mấy bạn kê cái lại nâng kê mà ai cũng cười chắc đó mấy bạn kê mà ai cũng cười chắc hẹt ấy thì miền mù là hẹt ấy bạn kê mà ai cũng cười nè đúng chẳng lư cái đá nó còn lư cái máu bị ọt lọ mưa mà chứ hạt dồi là buộc lại nâng trong chiết mọi tràn này nhá ọt lại anh cười mỏng chứ ọt lại đấy nó cười bàn mấy cô chết có mấy cô chết đã cỏ mấy nữa lại xin mày lại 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 ha vài anh cùng thầy là ắt má chúng ta ăn bò nhiều mấy nhiều nhiệt từng ọt nia bò hay mờ tết tiệp hiệp nia riết trầy là nia riết trầy nơi ngày ngày thì đập buồn bò ngày thì đập buồn nơi nia bên tiệp thái nia bò ô nia cứ tục và tục ăn rạ chiên ấy nó cho chân mọi chi cũng xa nơi đi đi rõ vel bò mình tới chia ấy thế này thì nè tuần lê nơi cái đá bằng cọ và tê thay bằng quầy vô cho là cả mình tích
kia cuốc cuốc nó mọt tật nó khang đấy kia thông thông và thì thông thông ăn đi tụ rồi mà anh bơ nó cứ rụp hiếp đến nơi cần đà rệt rây và nó khang tình lê a riêng tịch nơi bà tê thay và